Puilano sanai chwng je borokno bwkha bai hamjakhe, a borok chwngno hamjakya, a kokle kubuino. Eba bwkhani hamjakma borok manani jotoni kwpalo swijak kwrwini. Tangwi hinkhai, lai thanai salo khoroksa bwrwi bini hamjakma chwlano maya wngwi sakni bara nogo bithi chawi thwi thangkha. Ao norok kubuino khnakha, chwla bai bwrwi 2 bosor kubui hamjaklaima twino nukhungni borok joto saimani borok kaijana hwnwi tongmani. Phiyaba o bwrwini hamjakma chwla tabuk hinkhai tei alka bwrwi kwtal bai hamjagwi puilani bwrwino break up khai eba yakarwi rikha. Paithago hinkhe puilani bwrwi bwkha kosto wngjagwi plus kamini lukuno lachijagwi sak sachung bithi chawi thwi thangjakha bini bara nogo. Tabuk puilani bwrwi bini hamjakma chwlani bagwi tangwi bithi chawi thwikha abono sana thangkhe nwng ang chwng joto sio abo wngkha puilani hamjakma borok nogo tubuwi yagulo a hamjakma borok yakar kwlangkhe abo tei tamo sachinai kamini borokno plus nokni borokno. Sana thangkhe nogo tubui yakar kwlangjakha hinmani a kokthairok ekdom lachima singsa hai se. A bagwi o bwrwi eba mwnaibo abo hai uansukwi phano thwi thangkhana lachijagwi. Oke, phaidi hinkhe kok kolomano chikonsa kok bai norok jotono o mwnaini life story kaham khe sawi khna rwano, a bagwi S Kira Life Diary channel o party jor kaham naidi joto buji manai. Tei nwng bo nini kubui kothoma eba story no share khaina muchung kha hinkhe display o chini Facebook or Instagram ID nugwi mankha na, o jaga o direct nini kubui kothoma no share khaidi. Chwng nini kubui kothoma no bo datino lukuno phunuknai. And aboni link description o rijak tongo. Swkang sinimung sanai o thwinai bwrwi eba mwnaini mung wngkha Khumpui Jamatia, kami Jompui. Present o Khumulwng nokbaro tongwi music college o pori tongjakmani. Bini hamjakma chwlani mung P, kami Khowai. Puila swkang bwrwi Facebook tei khoroksa chwla bai siniwi number rai kok salai tongkha. Yagulo borok khoroksa tei khoroksa bai bwskango malai teibo bwkhamani hamchalai tongkha. Haiphano chwla bai bwrwi borni nogo kebono mungsa kok sayawi adikeno logi baksa Khumulwngni bara nogo tonglai chalai khe bisini eba 2 bosor complete wngkha borni hamjakma sal. Jora thango jora phaio, a bagwi bwrwini buma bupha tabuk borni bwsajwkno khoroksa chwla bai kaina bagwi bising bisingo kok surlai tongjakmani. Salsa khe o bwrwi eba borni bwsajwk joto kok khwnai saimankha, bono alka chwla bai kaina naimani. A bagwi bwrwi direct bini ama babuno kubui kok sawi rikha, "Ani hamjakma chwla tongo, ang kaijak khe o chwla bai simi kaijaknai, tei kebo bai kaijak maya." Bwrwi atwi khe bini ama babuno jotono kubui kok sai rwbaikha. Aphuru bwrwini buma bupha puila khe a chwlano chajakya gosiya hin tongmani. Haiphano tei tamo khainai borni bwsajwk se alka chwlano hamjak tongo hinkhe bwsajwkni kokno uansugwino nukhungni joto okra borok bo a bwrwini hamjakma chwlano accept khai nalaikha eba gosi nalaikha. And atwi kheno khungni nukhungni okra borok joto saimani chwla bai bwrwi tongthok chathok khe logi baksa kheno permanent wngkha hinwi mano a jorao. Chwla bai bwrwi permanent wngwi 4 month eba 4 mas jora tei borok ekdom kaham khe tonglaimani. Phiyaba tabuk hinkhe chwla tei khoroksa bwrwi kwtalno hamjagwi bini puilani bwrwino sak nangya break up khlai rikha. Aphuru puilani bwrwi mokol muktwi kuplung daily kaptwtwi bini hamjakma chwlano call khai kok buji rwna naisukha, "Ang le nini bagwi se ma babuni kok khwnayawi nwng bai hamjagwi permanent wngo. Tabuk nokni borok plus kamini lukurok bo jotono saimankha, nwng bahai khe ano yakarna muchung, chini aswk swmai tanglaimani nwng pogwi de thangkha, please ang baino kaham khe tongdi." Bwrwi kaptwtwi bini chwlano request khlai naisukha, haiphano chwla mungsa kok saya direct puilani bwrwino break up eba yakarwi rikha Khumpuino. Aboni yagulo hinkhe tei tamo sachinai bwrwi bini nogo buma bupha takhuk bukhuk bai sajakha, puilani simi atwino wngna kirimani, a bagwi chwla kaham naitugwi kaihorna hwnwi tongmani ma babani kok khwnaya, tabuk tamo wngkha bwrwi bini nogo atwi khe khetek metek khlai sajakmang tongkha, plus kamini baksa lukurokbo a bwrwini break up wngma kokno khwnai kwbangma khetek metek kok salaina chengkha. Tei norok to abo kaisa kaham kheno saimano, kami amchai rogo abotwi kok kisasa khwna khe bising bising eba ukologo yasi surlai salaimani se thakya eba salaimani mang nukjago. Abo norok kaham kheno saimano. Same abo haino wngkha o mwnai bwrwini sagobo. A bagwi bwrwi tabuk hopung sapung bini bara nogo kabwi bwkhao kwbangma kaham hamya kokno chomang jora lairi tongna nangkha bini bara nogo. Salsa hinkhe bwrwi bini para Jompuio thangwi paithak bini ama babu tei bini mwnai bai thangwi malaikha. A jora ekdom kaham khe tongwino teisa bini bara nogo kiphilwi thango Khumulwngo. Phiyaba aboni next day 2nd October salmari hinkhe bara malik eba nok malikrok Khumpui Jamatiani bini ama babuno call khe sakha, Khumpui Jamatia thuma bachaliya bithi chawi thwi thangkha. Nok bara malik atwi khe call khe sama logi logino tei tamo sachinai nukhungni borok mokol muktwi kuplung khe bwkha kosto nangjak laiwi Khumpui Jamatiani baro thang sokphilaikha. Yagulo nukha eba saimankha Khumpui Jamatia o hayungo kwrwikha. Rest in peace. Abo wngkha mwnai Khumpui Jamatia lai thangjak 2nd October salmari khoroksa chwlani bagwi bithi chawi thwimani sad life story. O story no rohorkha nukhungni borok. Abo kahai full story no khwnawi paithago chwng abono sasinai, kebono hamjakya hwnkhe abo twi khe buini bwkhano ta thwngdi. Jodi aro bwrwi puila jorano bini ama babuni kok nawi alka chwla bai kaijak thangkhe, a jora khe je yakarjaknai chwla sakamung, bwrwi rang lobi khoroksa bai tongmaya jat, phaltu jat hwnwi je muchungtwi sakamu. Phiyaba tini o bwrwi eba mwnai bini ama babuni kokno khwnayawi a bini hamjakma chwlano important rwwi logisong swnam tongphuru khe a chwla se bakpar manjago kha khoroksa bai tongmaya jat. Abo kahai bakpar chwlani dartino chwng joto chwla hwnkhe hamya chaya hwnwi yasi surjagwi kok sajakna nango. So, ani dara Baitol tei mwnaisong abo kahai phaltu borokno norokle tam khaina muchung? Baksa tongo bwrwi phaltu, baksa tongo chwla phaltu. Abo kahai phaltu borokno norok tam khaina muchung comment box o comment khe sadi. Tei chwng tini tei jora buini story khwnakha, sabo saiman khwna nini sago eba ani sago da abo tei problem wngno. Abo bagwi o video no nini hamjakma borokno share khaina ta pokdi. Nwng boda abo hakhe jora bai baksa change wngwi thangno eba swlaijak thangno hwnwi nini bwkhani borokno o video share khaina ta pokdi, hambai. O tei kaisa kok wngkha, kwbangma lukuno chini video ni tola o comment khlai chini phone number sano problem wng tongkha eba o story share khaina rok hwnwi. Abo khe chwng direct no sanai, norok jodi chwng bai contact wngna muchungkha hwnkhe norok display o Facebook or Instagram ID nugwi mankha na, aboni link description o rijak, a link jaga tei norok chwngno je nini bwkhani kok tongmani share khai mano, je nwng sana muchungmani contact bo wng mano.